Abo kunu kok ya, tangna nango. Abo kunu kok ya. Yokjakha hwnma ba, naithokma sok bai se bara. Yang nahadi. Yang nasidi. Mo yokjakha. Yoksajakha. Hani bwsarokni ha. Chini ha bo amswk naithok khamung. Chini ha bo amswk tongthok khamung. Jodi chwng phiyokjak hwnkhe. Chini ha o tongnai tini chini takhukrok. Bohok thaisani bagwi khoroksa kwnwi takhukrok chwngno hamya sanairok sakni ha-o tongwi sakni hani bwsani birudde kok sana nanglak khamung phiyokjak hai hwnkhe. Yoksajak yani bagwi buini tola ma tongma bagwi jeswk dophani bagwi choba khai tongphano baksa buksu dophani bagwi choba khai thwinairokni bagwi kaham saya hamya ma sao bohok kisisani bagwi. Naidi phiyokjak ha bwswk se naithok kha. Bwswk se chwngsacha. Chini ha-o bo, chini Tiprasarok je tax rwmani, central tei state no 10,000 crores ni above tax rw si. GST o simi no 18% khe, 32%, 24% bo tongo. Omo hai khe chwng tax rwui 10,000 crores ni above rang rwo. Chini development, chini amchaino naithokthok, chini chwngsa, chini lukurokno chabai nungbai tongna bagwi. Phiyaba omo hai khe chwng rwi maliya, a rang bebak kubuni dopharni amchaio, kubuni dopharni hamario thangwi paikha chini pangwi. Naisidi. Naisidi. Yang bo naidi. So phaidi, himlai gana tei. Tei jara chwng logainai phainai rok dakti phailaidi. Himte himte lengya. Phiyaba phan tei kisa mana nango. Aboni bagwi norok dakti sichawi bachawi phailaidi. Chwng kwsrang nangnai, kwsrang wngya khe o dopha salsa kwlwgwi thangnai. Yokjak dophani borokrok, oro hani borokrok bwswk se kwsrang. Bwrwi, chwrai, okra, chakra jotono samung tanglai. Kebo phano achukwi dialogue rwui nai, tas thwngwi nai, chuak nungwi nai, achuklai tonglaio. Joto mansak samung tanglaio, chubalaio, achugwi khe tonglaio. Karon chwng achugwi chana uansukha hwnkhe, cha dogano adda rwui tas thwngwi din par khe hwnkhe bwswk se chini khoti, bwswk se chini loss. Chini bwsa bwtwi rok ni bagwi chwng choba khaina nango. Choba, constitutional right ni bagwi jemon choba, tei rang puisa ajinani nukhungno hamari khainani bagwi bo chwng choba khaina nango. Aboni bagwi phiyaba rang puisa ajinani dophano khalaiya, bolong chwng khiklaiwi. Am bagwi lukurok, ani takhukrok, ani khajani bukhukrok, norok achugwi ta tongdi. Achugwi tongkha khe samung tangyawi jodi chwng dialogue rwui tonglaikha khe, buini hamya simi se chwng salaina jora mano. Buino ekregwi nai phona hai rwi salaina simi jora mano. Phiyaba nok nukhung bo chwngsaya, dopha bo chwngsaya. Bwswk se naithothok kha. Wansugwi maya yokjak hani mohima bahai. Yang hathaio chakdi.